Autoridade lokál suku Luka husu governu konstrui lalais moru protesaun hodi proteje komunidade sira iha tempu udan. Autoridade lokál suku Luka, postu administrativu Viqueque Vila, munisípiu Viqueque, husu ba governu ho urjentemente atu konstrui moru protesaun iha Mota Belolo hodi proteje sira, tanba komunidade barak sai ona vítima. Tuir xefe aldeia uma boot, mota referida estraga mós komunidade nia plantasaun no lori animál barak bainhira tempu udan. Tuir dadus, uma-kain 57 mak hetan estraga husi mota, ho nune'e husu governu tenke konstrui moru protesaun ho urjente. Responsavel ba komunidade iha aldeia ida-ne'e, ha'u agradese tebetebes tanba ohin loron ita-boot sira bele to'o mai iha ami-nia fatin, hodi halo kobertura ba situasaun ami nian, i haree rasik mós ho matan, bele vídeo, lori ba hata'o ba na'i-ulun sira. Ha'u hakarak konta situasaun iha ne'e ba ita-boot sira hanesan ne'e. Mota ne'e la'ós foin mak tama mai iha ne'e. Mota tama antes komesa iha 2022, mota komesa sobu ona Mota Belolo ne'ebá, hodi halai tuir estrada mai fó ameasa ba komunidade sira iha parte ida-ne'e. Maibé, tuir ha'u haree loloos ne'e, estadu mak ladún tau matan ba sasán sira hanesan ne'e. Tanba uluk ne'e ami haree ki'ikoan loos. Se atu taka ho be ronson ka halo penahan ruma karik mota labele sobu. Maibé, husik hela de'it, entaun mota ne'e sobu, sobu, sai boot, mota ne'ebá ne'e mota ida-ne'e mota lako ona tiha halai hotu tiha tuir estrada mai, hodi estraga komunidade iha ne'e. Ne'ebé, ita-boot sira to'o mai foti informasaun husi ami, ami hakarak hato'o mós ba ita-boot sira, atu lori ba hato'o iha governu, tanba ami iha ne'e, mota ne'e estraga komunidade loloos ne'e ema ida, família aat liu loos ne'e ema hamutuk 16, i kona ema hotu nia uma ne'e totál ne'e hamutuk 57 KK mak iha uitoan. Maibé aat liu loos, sobu uma, estraga to'os natar sira-ne'e hamutuk ema 16. Plantasaun mós mate hotu, komunidade nia moris mak liu hosi buat sira-ne'e, maibé mota estraga hotu, ne'ebé ita-boot sira mai foto hela ba, vídeo hela ba, lori ba hato'o ba na'i-ulun sira. Para ami povu iha ne'e ami hakarak husu atu tau matan ba mota ida-ne'e, tau prioridade. Halo lalais para eskola mós labarik sira bele asesu ba eskola, ospitál mós, ami bele asesu ba ospitál ho di'ak. Tanba ospitál iha sorin ne'e, iha tempu mota boot hanesan ne'e mós, enfermeiru sira hela tiha sorin, sira labele atu mai. Tanba mota, kauza husi mota, sira labele mai. I komunidade sira hela iha ne'e balu inan isin-ruak atu partus. Ne'e mós pas udan boot, sira labele atu lori ba iha ne'ebá tanba mota boot. Ne'ebé araska, ne'ebé ami hato'o hela ba ita-boot sira, lori problema sira-ne'e ba hato'o iha governu atu nune'e bele tau matan mai ami povu fatin ida-ne'e. I la'ós ba Narsá de'it, rai potensiál lubuk ida mós mota estraga. Komunidade atu hodi halo to'os natar, atu hodi hetan ai-han para sira-nia moris ne'e, ne'e araska hotu tanba mota estraga hotu. Ne'ebé estadu ko'alia dehan atu hasa'e produsaun, mas la tau matan ba mota sira hanesan ne'e mós, ita atu hasa'e produsaun araska. Ne'ebé ami nu'udar responsavel ba povu, dadus ami hato'o, mas to'o agora solusaun la iha. Ne'ebé, ita-boot sira to'o mai, ami hato'o hela ba ita-boot sira. Lori ba hato'o nafatin ba na'i-ulun sira. Ami husu atu problema ida-ne'e tau emerjénsia. Halo lalais, labele demora tanba ami povu iha ne'e terus para la mós ita-boot sira haree rasik, foto lori ba sira haree rasik ba. Aleinde ne'e, delegadu aldeia uma boot husu ba Institutu Jestaun no Ekipamentu atu lori mákina pezadu ba normaliza lalais Mota Belolo, nune'e labele fó ameasa ba komunidade sira. Ha'u hakarak aproveita oportunidade ho GMN iha ne'e atu informa mós katak foin lalais husi AIG mak atu halo normalizasaun ba fatin ida-ne'e. Mas ha'u haree iha berita diretór AIG hatete hanesan ne'e, fatin ne'e Exsa labele tama. Ne'e la loos. Ha'u kontra, ne'e la loos. Sira-nia Exsa mai servisu semana ida de'it, fila ona. Ami observa hela. Servisu tama tuku 10, jam 12 fila ba han. Servisu saida hanesan ne'e? Tanba ne'e maka ami husu se bele. Ami rona dehan orsamentu la iha, se bele ami husu AIG. Urjentemente bele mai atende lalais sira ida-ne'e. Ne'e la to'o, ne'e la to'o. Nasaun ida mak labele rezolve. La to'o narsá 100 meter ida karik. Ne'e bee liu husi ida-ne'e tama komunidade nia uma la to'o 100 meter. Nasaun ida, estadu ida labele rezolve ida-ne'e. Tanba ne'e ha'u husu ho haraik an ba ministru dala ida tan, ita-boot se bele lalika haruka ita-boot nia funsionáriu. Ita-boot rasik mak mai haree kondisaun ne'e. Bele ka lae? La'ós ita-boot halo komentáriu de'it televizaun. Ami husu ita-boot mai iha ne'e para haree. Tanba ne'e husu ita-boot sira, dala ida tan, mai duni fatin ne'e haree. La'ós ko'alia de'it televizaun dehan fatin ne'e labele rezolve tanba ho kondisaun. Ne'e la loos. Ha'u diskorda ida-ne'e. Dala ida tan, ba ministru, favór ida mai haree fatin ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u hato'o. Obrigadu ba GMN. Rekorda katak antes ne'e komunidade suku Luka, aldeia Uma Boot, hato'o ona preokupasaun kona-ba normaliza Mota Velolo ba governu, maibé to'o agora la iha solusaun. Ekipa kobertura, GMN.